זאגט די הייליגע גמרא אונז האלט מיר דא דף פ ו עמוד ב' אונטן, איתמר, so אונז האבן נעכטן געזען א משנה, אויף עמוד א' אין די משנה איז געשטאנען אזוי, משנה איז געשטאנען אז אברים שפקעו מעל גבי מזבח, so אברים וואס זענען אראפ וואס זענען געווען אין די פייער, די פייער האט זיי כאילו ארויסגעשפיגן, so זיי זענען אראפגעפאלן פון די מזבח, אינמיטן די נאכט, די הלכה איז אזוי, אויב ס'איז פאר חצות, איז דעמאלטס דארף מען עס צוריק לייגן. און וואס מיינט דאס אז מ'דארף עס צוריק לייגן? חוץ פון דעם וואס מ'דארף צוריק לייגן, איז אויך איז נאך דא אויף דעם מעילה. any זאך וואס דארף אנקומען, די אימורים וואס דארפן אנקומען אויף די מזבח, איז אויב איינער איז הייסט קדשי השם, און און אויב איינער פאטשקעט אין דעם איז דא מעילה. יעצט נאך חצות איז האט עס א דין פון אש, אינו מועלין בהן, און מען דארף עס נישט צוריק לייגן, ווייל שוין אש, שוין מען קען שוין מאכן תרומת הדשן דערפון, שוין נישט דא קיין מעילה. אזוי איז געשטאנען אין די משנה. די גמרא געוואלט וויסן נעכטן, וואס איז פשט אין די מעשה קודם חצות אחר חצות, לכאורה ווענדט זיך עס ווי ווייט איז די שטיקל פלייש פארברענט. האט די גמרא געענטפערט אז מען רעדט פון א שטיקל פלייש וואס איז שוין אינגאנצן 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 אויסגעטריקנט פון אינווענדיג, ס'איז בעצם א שטיין, ס'איז גארנישט. איז אזוי, נו וואס? ער האט נאך די צורה אבער פון א שטיקל פלייש, איז וועגן דעם קודם חצות, איז ווילאנג עס זעט נאך אויס ווי פלייש, איז קודם חצות לייג אים צוריק און מ'וועט מועל זיין אין דעם. נאך חצות אבער באקומט ער א דין אז ער איז אויפגעגעסן פון די פייער, און ממילא איז דעמאלטס איז ער שוין אש און מען איז נישט מועל אין דעם, so דאס געשעט ביי חצות. לעולם פשט אזוי, לעולם א רויטע שטיקל פלייש איז מען מועל ביז ער איז אויפגע ביז ער איז פארברענט, און און עס האט נישט מיט קודם חצות נאך חצות, און און א שטיקל וואס איז אש איז מען שוין נישט מועל פארדעם, נאר א שטיקל וואס האט נאך די צורה שבו, נאר עס איז בשרירה, עס איז אינגאנצן אינגאנצן הארט און אויסגעטריקנט פון אינעווענדיג, שוין גארנישט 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 דא, שוין נישטא קיין שום פייכטקייט, שוין גארנישט דא, אזא שטיקל פלייש ווענדט זיך קודם חצות און נאך חצות. זעהן מיר דא איתמר, פירשו קודם חצות, והחזירן אחר חצות. so דא, at this די מאמענט פון חצות, איז דער פלייש נישט געווען אויף די מזבח, so אונז האבן פארשטאנען וואס שאפט עיקול, again, נתעכלו, וואס שאפט עיקול, וואס מאכט די שטיקל פלייש אז זאל ווערן אויס קדשי השם, זאל ווערן אויס מעילה, און אים מאכן אש, איז נישט א process לכאורה אין די פלייש אליין, ווייל אויב ס'איז אזוי ווייט אז אין די פלייש אליין איז ממה נפשך האט נישט מיט חצות, נאר די שטיקל פלייש וואס איז טרוקן ווי א ברעט, און ער, די חצות גייט אים געבן א דין עיקול, וואס איז אויב ער איז נישט אויף די מאמענט פון חצות אויף די מזבח? איז לכאורה באקומט ער נישט א דין פון פון נתעכלו. פרעגט, זאגט די גמרא איתמר פירשו קודם חצות, ער איז אראפגעפאלן פאר חצות, והחזירן און מ'האט אים צוריק געלייגט אחר חצות, איז דעמאלטס איז ביי חצות האט ער נישט באקומען קיין עיקול, איז ווען גייט ער באקומען די דין פון נתעכלו? איז רבה אמר חצות שני אוכל אותן, מ'דארף אים לאזן אויף די מזבח פון איצטער ביז מארגן נאכט, און מארגן ביי חצות וועט ער האבן א דין עיקול אויב איז ער נאכנישט מער פארברענט. רב חסדא אמר, עמוד השחר אוכל אותן. עמוד השחר גיבט אים די דין פון עיקול. so, רבה פארשטייען אונז. ווייל אויב ס'איז, אויב חצות, ס'איז דא א גזירת הכתוב וואס זאגט, אם כל הלילה והקטיר און כל הלילה והערים, איז חצות חלקהו חציו להרמה און חציו להקטרה, און ממילא ווען ס'איז דא א שטיקל פלייש וואס איז שרירה, איז דעמאלטס חצות גיבט אים א דין פון עיקול, חצות גיבט אים א דין פון פון אש. איז דעמאלטס, okay, איז דעמאלטס אויב ס'האסט נישט אריינגעכאפט היינט נאך חצות, עס דארף ווארטן ביז מארגן חצות. אבער אויב, אבער די אנדערע שיטה, וואס דאס איז רב חסדא, ווי נעמט ער אז עמוד השחר קען געבן א דין פון עיקול? איז אמרי בי רב, מאי טעמא דרב חסדא? איז זייער פשוט, מה חצות שאינו עושה לינה, חצות וואס וואס האט נישט קיין אפעקט אויף לינה, meaning פלייש וואס איז נישט אין די פייער ביי חצות, איז נישטא קיין לינה, right? מ'קען כל הלילה והקטיר. איז נאך אלץ עושה עיקול, קען חצות קען שאפן עיקול, איז עמוד השחר שעושה לינה, אינו דין שעושה עיקול, okay. איז וועגן דעם לויט רב חסדא איז עמוד השחר שאפט אויך עיקול. יא? so far so good? okay. זאגט די גמרא, יא, אז עמוד השחר איז מורא'דיג מורא'דיג שטארק, ווייל אויב ס'דא פלייש וואס איז נישט אין די פייער ביי עמוד השחר ווערן זיי פסול. און ממילא. און ממילא מסתבר, יעצט חצות איז נישט אזוי, right? חצות, נישטא א שטיקל פלייש איז נישט נאר פאר חצות, האט מען ביז צופרי. איז אויב חצות וואס שאפט נישט קיין לינה שאפט עיקול, איז מסתבר אז עמוד השחר וואס שאפט יא לינה זאל זיכער שאפן עיקול. דאס איז שיטת רב חיסדא. פירשו קודם חצות והחזירן לאחר עמוד השחר. או. so דא האט מען אים נישט צוריק געלייגט ביז נאך עמוד השחר. איז לויט רבה נישט קיין פראבלעם. לויט רבה איז פונקט ווי פריער. רבה אמר, חצות שאינו אוכלתו. רב חיסדא אמר אין בהם עיקול לעולם. איז לויט רבה איז די עמוד השחר נישט מעלה מוריד, ווייל דאס איז א שטיקל פלייש וואס לינה גייט שוין נישט פסול ווערן, האט שוין אריינגעגעסן. איז דא די די פלייש גייט נישט פסול ווערן בלינה, אבער למעשה א דין אש, א דין אוכלתן, א דין מעיקל האט ער נישט, איז דאס אזוי, עמוד השחר doesn't make it or break it. לויט רבה, וועגן דעם לייג עס צוריק אין חצות אין די צווייטע נאכט, ער האט אים געגעבן אויב דו לייגסט צוריק פאר חצות אין די צווייטע נאכט וועט ער באקומען א דין עיקול ביי חצות אין די צווייטע נאכט, און דעמאלטס וועט עס מתיר זיין פון מעילה. אבער לויט רב חיסדא וואס דו האסט געדארפט ווארטן דא פאר עמוד השחר, איז מיט דעם אז ס'איז נישט געווען אויף די מזבח ביי עמוד השחר, איז דעמאלטס איז אין מה לעשות. דעמאלטס איז גייט ער אייביג האבן א דין מעילה, לכאורה. meaning, וואס הייסט, ער גייט האבן א דין מעילה ווי לאנג, meaning, פשט אזוי, לויט רב חיסדא איז די צייט וואס שאפט עיקול איז אדער חצות אדער עמוד השחר, if you miss those two opportunities, איז יעצט עסטו עס דארפן לאזן אויף די פייער ביז ס'ווערט ממש charcoal. Again, אונז האבן געשמועסט אז די גאנצע נושא דא איז פלייש וואס איז נישט charcoal. די רגע ס'איז charcoal איז נישטא קיין דעם קיין מעילה. פלייש וואס איז טרוקן ווי א ברעט, ס'איז אינגאנצן אינגאנצן אויסגעטרוקנט ס'איז גארנישט דא דארט, איז ווען באקומט ער א דין, ווען ווען האט ער א דין עיקול אז אפילו ער האט נאך די צורה שבו נאך אלץ איז מען נישט מועל אין דעם. נו, איז האבן מיר געזאגט אז דאס איז חצות, אדער חצות, אדער לויט רב חיסדא עמוד השחר. לא, אבער if you miss these two points, לויט רב חיסדא, לויט רבה לאמיר זאגן, איז חצות, if you missed עמוד השחר קענסט לייגן אין מארגן, איז אויף עסטו אויב די פלייש איז מארגן, אויב די שטיקל איז אין אויף די מזבח, מארגן נאכט ביי חצות אפילו עס זעט אויס identical ווי עס זעט אויס יעצט, איז ער מעוקל. לויט רב חיסדא, דאס איז נאר די ערשטע נאכט, אדער ביי חצות אדער ביי עמוד השחר, if you miss these two opportunities, גייט ער האבן א דין מעילה ביז דאס וואס ער ווערט charcoal. Okay. מתקיף לה רב יוסף, איך פארשטיי נישט. מאי לימא לן, דחצות בראש המזבח משויא ליה עיקול. דילמא כל היכא דמשכחי לה משויא ליה עיקול. רב יוסף זאגט איך פארשטיי ביידע פון ענק נישט. סיי רבה און סיי רב חיסדא האבן א הנחה אז די דין אז חצות נעמט א שטיקל פלייש וואס איז שרירה און ס'געט אים א דין עיקול דאס איז נאר אויב די פלייש איז בראש המזבח. זאגט רבי יוסף ווער זאגט? קען זיין די רגע וואס א שטיקל פלייש איז פארברענט געווארן אויף די מזבח, פארברענט געווארן to the point אז ער איז ממש ממש אויסגעטריקנט אינגאנצן, איז קען זיין ווען ס'קומט חצות, כל הלילה ויקטר כל הלילה והערב, ס'קומט די point פון חצות, ווערט ער א דין מעוקל, נישט קיין חילוק ווי ער איז, כל היכא דאיתיה, צו ער איז אין די פייער, צו ער איז אויף די מזבח, צו ער איז אויף די floor, נישט קיין נפקא מינה ווי ער איז, אויב איז ער געווען פארברענט אין די מזבח גענוג, ער איז לחמו של מזבח. to the point אז ער איז אריין געברענט ביז ס'איז נישט דא אין אים קיין זכר פון קיין לחלוחית, איז דעמאלטס אפילו ווען ער איז אויף די floor האט ער אויך א דין פון חצות געבט אים א דין מעוקל. רבה און רב חיסדא זענען ביידע מודה אז אויב ער איז נישט אויף די מזבח ביי חצות באקומט ער נישט קיין דין עיקול. לויט רבה די פתרון גייט זיין מארגן חצות, לויט רב חיסדא די פתרון איז היינט צופרי די עמוד השחר. אבער סיי רבה און סיי רב חיסדא ביידע זענען מודה אז אויב ער איז אויף די floor ביי חצות באקומט ער נישט א דין מעוקל. פרעגט ר' יוסף פארוואס נישט? פארוואס נישט? אפילו ווען ער ליגט אויף די floor, נישט אויף די מזבח, ער ליגט אויף די floor, איז אברים שפקעו על גבי המזבח, ער ליגט אויף די floor צען אמות אוועק פון די מזבח, אבער ער איז פארברענט, איז ער נישט charcoal, אבער ער איז פארברענט, איז יעצט קומט חצות, און אויב חצות שאפט א דין עיקול אויף די אלע שטיקלעך פלייש זענען אויף די מזבח, פארוואס זאלסטו נישט שאפן עיקול אויף די פלייש וואס איז פארברענט געווארן אויף די מזבח וואס איז יעצט פונקט אויף די floor? און מ'זאל עס נישט דארפן צוריקלייגן בכלל. זאגט, און נישט נאר דעם, איתמר נמי אמר רבי חייא בר אבא, פירשו, נאר פארדעם, שלחו מטעם האט געשיקט פון ארץ ישראל הלכך כרבי יוסף, אז רבי יוסף איז גערעכט, רבי יוסף איז גערעכט אז אברים שפקעו על גבי המזבח וואס זענען שרירה, און די הלכה איז אז זיי באקומען א דין עיקול ביי חצות, כל היכא דאיתיה, צו ס'איז אויף די floor, צו אויף די מזבח, צו ס'איז אין די פייער, נישט קיין חילוק ווי ס'איז. און איתמר נמי אמר רבי חייא בר אבא פירשו קודם חצות והחזירן אחר חצות, לא נהנין ולא מעלין. וואס מיינט לא נהנין ולא מעלין? ס'איז לא נהנין ווייל ס'איז קדשים'דיג. לא מעלין, פשט איז אז די דין מעילה מן התורה איז אראפגעגאנגען פון די שטיקל פלייש ביי חצות ווען ער איז נישט געווען אויף די מזבח. וכן תנא בר קפרא, פירשו קודם חצות והחזירן לאחר חצות, יוצאין מידי מעילה. האבן מיר דא דריי שלחו מטעם, רבי חייא בר אבא, און ווער דער דריטער דא? בר קפרא, אלע זאגן אז חצות שאפט א דין עיקול ביי א שטיקל פלייש וואס איז שרירה אפילו נישט בראש המזבח. נישט ווי רבה נישט ווי רב חסדא. אמר ליה רב פפא לאביי, וואס זאל מען דא טון? וכי מהיכא דשלחו מטעם הלכתא כרב יוסף, ואמר רבי חייא בר אבא וכן תנא בר קפרא. איז רבה ורב חסדא במאי פליגי? יעצט ס'קען נישט זיין אז רבה ורב חסדא זאלן זיך דינגען אויף די אלע הייליגע צדיקים, אויף בר קפרא וואס איז פארשטייט זיך א תנא וואס איז אפאר הונדערט יאר פריער, און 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 אויף די שלחו מטעם, און אויף רבי חייא בר אבא וואס איז אויך צוויי דורות פריער, וואס איז פשט? ווי קען זיין אז רבה ורב רב חסדא האבן די conversation אפילו? אמר ליה, ביסט גערעכט, לעולם רבה ורב חסדא זענען אויכעט מודה צו רב יוסף, זענען אויכעט מודה אז א שטיקל פלייש וואס איז אויסגעטריקנט כל כולו, אין גייט חצות אים שאפן א דין עיקול צו ס'איז בראש המזבח צו נישט. נאר וואס? נאר בשמנים. א גראבן שטיקל פלייש, א רויטע, אזא שטיקל פלייש, אים, אויב ער איז נישט בראש המזבח ביי חצות, קען מען אים נישט העלפן. וואס? יא, so אויב ס'איז דא א עקסטערע גראבע שטיקל פלייש, אפילו ער איז בעצם שווארץ און אויסגעטריקנט, אבער היות אינעווענדיג איז מסתם נאך דא עפעס לחלוחית, איז דעמאלטס חצות, אויב איז ער בראש המזבח קען מען אים העלפן, אבער אויב איז ער נישט בראש המזבח דארף מען אים צוריק לייגן אדער ביי די מועד שחר אדער ביי מארגן נאכט חצות. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר גיין ווייל אונז האבן נישט קיין סאך צייט, בעא מיניה רבא מרבה, האט רבא געפרעגט פון רבה, okay, וואס וויל ער פון אים? לינה מועלת בראשו של מזבח או אינה מועלת בראשו של מזבח? עפעס וואס איז בראשו של מזבח ווערט גע'פסל'ט ביי לינה אדער נישט? so אונז ווייס מיר אז אז לינה אויב עפעס קומט אן עמוד השחר אימורים דארף מען מקטיר זיין ווען? ווען דארף מען מקטיר זיין אימורים? ביז ווען? ערשטע משנה אין שס. מעשה בנו בנו מעשה משנה. ולא היית, לשקול שם משכם. הקטר חלום בעבורה. מצוה זו מצ'לם עד השחר. so לעולם, אימורים איז די זמן כל הלילה. יא, לינה פסל'ט אימורים ביי עמוד השחר. יא, ווען איז לינה? לינה איז ביי עמוד השחר. so ביי עמוד השחר ווען די זון קומט ארויף, און עס איז געווען אימורים וואס זענען נישט געווען אין די פייער, איז די קרבן איז א פסול, דאס איז פסול. איך וויל וויסן, ס'איז נישט אין די פייער, ס'איז בראש המזבח. so ס'איז נישט אויף די floor. ווען ס'איז אויף די floor ווערט ער פסול. ווען ס'איז בראש המזבח, אונז ווייסט מען אז די מזבח איז מקדש, so to what to what extent איז די מזבח מקדש? לינה מען בראש המזבח אדער נישט? וואס איז די שאלה? ער גייט מסביר זיין. היכי דמי, אילימא דלא ירדו, אויב וועסטו זאגן, די גמרא וויל וויסן, זיי מיך מסביר א מעשה, פארצייל מיך א מעשה, ווי איז די שטיקל פלייש געווען ביי ביי די עלות? ווי איז ער געווען? ער איז געווען בראש המזבח? איך פארשטיי נישט. זייער א simple שאלה. ער איז בראש המזבח. לאמיר זאגן ער איז א גראבע לינה, okay? ער איז לינה שבלינה. ער, ער האט לן געווען נעכטן, לאמיר זאגן, אין די עזרה אויף די floor. you know what? איך זאג נאך מער. ער האט לן געווען אינדערויסן פון די עזרה אויף די floor. ער איז פסול ביוצא און ער איז טמא געווארן אויך. ס'איז פסול געווארן בטומאה, ביוצא ובלינה. וואס איז אויב ער קומט אן בראש המזבח? איז הלכה מזבח מקדש, right? מזבח מקדש. so אויב די שטיקל פלייש איז געבליבן אויף די מזבח א גאנצע נאכט און מ'האט אים נישט אריינגעלייגט אין די פייער איז אנגעקומען אין די עלות און איז פסול בלינה, זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין די שאלה. פארוואס? ווייל אילימא דלא ירדו, ס'קען נישט אראפגיין פון די מזבח, השתא לנו בעזרה אבער דלא ירדו, בראש המזבח מיבעיא, אויב ער האט לן געווען אויף די floor פון די עזרה, איז אויב ער קומט אן צו בראש המזבח זאגסטו אז אלמלי לא ירדו, איז קל וחומר ממש קל וחומר אויב עס קען נישט אראפ פון די מזבח בכלל. איז זיכער לא ירדו. איז דאס קען נישט זיין די שאלה. ואלא די שאלה איז דירדו. ס'איז יא אראפגעגאנגען. יעצט וואס איז די שאלה? לשולחן מדמינן לי? לא. דתנן. אפילו הן על השולחן ימים רבים. אין בכך כלום. או דילמא לקרקע מדמינן לה. לקרקע עזרה מדמינא לה. so וואס איז די שאלה דא? די שאלה דא איז אז מען זעהט ביי די די הלכה איז אז די שלחן אפילו עפעס בלייבט אויף די שלחן זייער לאנג איז די הלכה אז גיב מיך א האלבע second. יא I'm sorry. Again ווי בין איך געווען? איינער קען מיך זאגן וואס די שאלה איז דא געווען נאכאמאל? וואס איז געווען די שאלה? אה. so אונז האמיר געזען אז ס'קען נישט זיין די שאלה איז אויב ס'איז לא ירדו, ווייל אויב לא ירדו איז דאך נישטא קיין שאלה. די שאלה איז אזוי, דא געווען א שטיקל פלייש וואס איז געזעצן אויף די מזבח ביז די עלות, די עלות איז געווען זעקס אזייגער, דאס איז געווען נישט אין די פייער ביז six o five. ער איז, עס איז געווען לינה. יעצט וויל איך וויסן אזוי, six o five האב איך אים אראפגענומען, יעצט קען איך אים צוריק ארויפלייגן אדער נישט? וואס איז די שאלה? די שאלה איז אויב ס'איז דא בכלל א קאנצעפט פון לינה ווען עפעס ליגט אויף די מזבח. ווייל קען זיין ווען עפעס איז אויף די מזבח, אזוי ווי די שולחן, די הלכה איז ביי די שולחן וואס די צייט פון די שולחן איז משבת לשבת, אבער די הלכה איז אז אויב עפעס בלייבט אויף די שולחן ווילאנג ס'איז אויף די שולחן איז נישטא קיין לינה. Right, לאמיר זאגן די בזיכין, איך נעם די בזיכין אראפ שבת נאכמיטאג, און איך לייג אים אראפ אויף די floor. און די הלכה איז אז אויב בין איך נישט מקטיר די בזיכין ביז ביינאכט, ווערט עס פסול בלינה, right? איז יעצט, אבער אויב איך לאז עס אויף די שולחן, meaning איך לאז די פריערדיגע שבת'דיגע בזיכין, וואס די בזיכין דארף מען מקטיר זיין אויף די מזבח, און איך בין עס נישט מקטיר אויף די מזבח, איך לאז עס דארט, איז די הלכה איז אפילו איך לאז עס דארט אפאר טעג נישט קיין חילוק, ס'ווערט נישט פסול בלינה, ווייל ווילאנג ער זיצט אויפן שולחן, ווערט ער נישט פסול בלינה, איך נעם אראפ פון די שולחן אויף די floor, דעמאלטס גייט ער ווערן פסול בלינה, אבער ווילאנג ער זיצט אויפן שולחן, דארט קען ער זיצן ווילאנג ער וויל, און די שאלה איז, איז די ראש המזבח האט א דין ווי די שולחן, און ממילא ווען ס'ליגט א שטיקל פלייש בראש המזבח, קען זיין לינה צען טעג אין א צי, ס'גייט נישט זיין קיין פראבלעם, ווייל ער איז בראש, ער, כדי ער זאל פסול ווערן בלינה דארף ער זיין אויף די floor six o'clock, אבער אויב ער איז בראש המזבח six o'clock, איך האב אים יעצט אראפגענומען six o five, איז דעמאלטס דאס א כשר'ע שטיקל פלייש, גארנישט נישט געשען מיט אים, אדער. אדער ניין? אדער איז יא דא לינה בראש המזבח? אין די מזבח האט נישט קיין דין פון די שלחן, די מזבח האט א דין פון קרקע עזרה. יא. יא, איז מקטיר, געזונטהייט. ס'איז כשר איבער זיכן. נאכאמאל, כ'האב עס אראפגענומען פון די שלחן. די ניין, דאס איז גופא אונזער שאלה. ניין, אונזער שאלה איז א שטיקל אז אם עלו לא ירדו. אונז האבן געהאט אז לא ירדו. לא ירדו און כשר זענען צוויי אנדערע זאכן. די בזיכין וואס איז געווען אויף די שולחן אפאר עקסטערע טעג, קען איך יעצט נעמען לכתחילה גיין מקריב זיין אויף די מזבח. ס'איז כשר'ע בזיכין. So איך וויל וויסן אז די, הער מיך אויס פאר א second, אז אויב די שטיקל פלייש וואס איז געווען בראש המזבח איז פש, פארוואס מעג איך אים מקריב זיין? מעג איך אים מקריב זיין ווייל אם עלו לא ירדו, אדער מעג איך אים מקריב זיין ווייל ער איז כשר, ווייל ס'איז נישטא קיין לינה בראש המזבח, למאי נפקא מינה אויב ירדו נאך נאך נאכדעם? אויב ירדו, וואס אונז ווייסט מיר אז יעדע זאך וואס איז אם עלו לא ירדו אבער אויב איז ער אראפ ברענגט מען אים נישט צוריק ארויף, איז ירדו יעצט, ס'איז seven o'clock, מ'האט גענומען די שטיקל פלייש מ'האט עס אראפגענומען, מעג איך עס יעצט צוריק ארויף נעמען אדער נישט? וואס איז די שאלה? די שאלה איז געווען דא לינה אדער נישט געווען דא לינה? בזיכין אויב ס'איז געווען בשעת אויפן שולחן, ס'איז געווען אויפן שולחן six o'clock, און יעצט איז עס כשר, קענסט עס נעמען seven o'clock נעמען פון די שולחן צו די מזבח. דאס ווילן די, דאס איז דא די שאלה, איז דא לינה אדער נישט? פשט אזוי, ס'איז זיכער אויב ס'איז נישט אראפ קען איך עס מקריב זיין, אבער דאס אז דו קענסט עס מקריב זיין מיינט נישט אז ס'איז נישט געווען לינה, ווייל אפילו ס'איז יא געווען לינה קענסטו נאך אלץ מקריב זיין, איז דאס די שאלה אויב ס'איז ירדו, לאמיר זען אינעווענדיג, בעא מיניה רבא מרבה, לינה עומדת בראש המזבח, או אינה עומדת בראש המזבח. היכי דמי, אילימא דלא ירדו, השתא לינה בעזרה אמרת דלא ירדו, בראש המזבח מיבעיא, אלא דירדו. איז די שאלה איז לשולחן מדמינא לא דתנן אפילו אין על השולחן ימים רבים אין בכך כלום, ס'נישט דא קיין לינה אויפן שולחן, או דילמא לקרקע מדמינא לה, אמר ליה אין לינה בראש המזבח. נישט דא קיין לינה בראש המזבח. רבה האלט נישט דא קיין לינה בראש המזבח, קיבל מיניה לא. האט רבא עס אנגענומען פון רבה אדער נישט? תא שמע דאיתמר. אברים שלנו בעזרה. אברים וואס איז לנו בעזרה מקטיר והולך כל הלילה. יא, און נאכדעם צופרי וואס געשעהט? ווערט עס פסול בלינה, אויב ס'איז נישט אין די פייער. לנו בראש המזבח איז מקטר והולך לעולם. אה, איז by the way, אונז האבן נאכנישט געסאלווד די שאלה. ווייל דאס איז מקטר והולך לעולם, איז עס אלס לינה, אדער איז עס. אלץ אין לינה בראש המזבח, איז עס אלץ I'm sorry אז אם עלו לא ירדו, אדער איז עס אלץ אין לינה בראש המזבח, דאס ווייסן זיי שוין נישט. ירדו, וואס איז די הלכה? רבה אמר יעלו, ווייל אין לינה בראש המזבח, אזוי ווי געזאגט פאר רבא א מינוט צוריק, און רבא אמר לא יעלו, שמע מינה לא קיבלה מינה שמע מינה. זעה איך אז ס'איז א מחלוקת, meaning רבא האט זיין opinion, ער האט געפרעגט רבה וואס רבה האלט, רבה האט אים געזאגט זיין opinion. און למעשה רבא האט נישט צוריקגעצויגן. so ס'דא מחלוקת רבה און רבא, אויב לינה מעלת בראש המזבח אדער נישט, און די שאלה ווי אונז האבן עס אפגעלערנט איז, איז די ראש של מזבח האט א דין שלחן, אדער האט עס א דין קרקע עזרה. און די הלכה איז געווען אז האט אז לויט רבא האט עס נישט קיין דין שלחן און ממילא אין הכי נמי אויב ס'איז דא א שטיקל אימורים וואס דאס איז אויפן ראש של מזבח בשעת לינה ס'איז נישט אין די פייער, די הלכה איז אז מ'גייט עס מקטיר זיין, פארוואס גייט מען עס מקטיר זיין לעולם? ווייל אם עלו לא ירדו, אבער אויב ירדו גייט רבא האלטן אז לא יעלו. זאגט די גמרא ווייטער, ס'איז געשטאנען אז כשם שמזבח מקדש, אזוי אויך די כבש איז מקדש, אזוי אויך כלי שרת זענען מקדש. תנו רבנן הנוגע במזבח אין לי אלא מזבח, כבש מנין, ווי אזוי ווי אזוי ווייסט מען אז מזבח אז די כבש איז אויך מקדש, תלמוד לומר את המזבח, כלי שרת מנין תלמוד לומר כל הנוגע בהם יקדש. פיין, ווייסט איר סיי די מזבח, סיי כלי שרת, סיי די כבש זענען אלע מקדש. וואס זענען מקדש? דאס וועלן מיר זען. בעא מיניה ריש לקיש מרבי יוחנן כלי שרת מהו שיקדשו את הפסולים. so אונז ווייסן מיר אז די מזבח איז מקדש נישט נאר כשר'ע זאכן נאר פסול'ע זאכן אויך. דאס מיינט אז דו נעמסט א שטיקל פלייש וואס איז פסול, א שטיקל פלייש וואס איז לינה, מיר יעצט געשמועסט, א שטיקל פלייש וואס בעצם איז לינה, ס'איז טמא, ס'איז פיגול, ס'איז די ארגסטע, די שטיקל פלייש קומט אן אויף די מזבח, און די הלכה איז, די מזבח מקדש, אפילו ס'איז פסול. יעצט איך וויל וויסן אויב ווען דו נעמסט א כלי שרת און דו לייגסט אריין אין דעם כלי שרת דם וואס איז פסול, איז עס איז עס געווארן כשר? קען איך יעצט נעמען די דם און שפריצן אויף די מזבח אדער נישט? יעצט דאס אז א כלי שרת איז מקדש, מוז נישט מוז נישט זיין אז ס'מיינט אז ס'איז מקדש פסולים, נאר א כלי שרת איז מקדש אז עפעס באקומט א קדושת הגוף, right? אויב דו האסט אויב דו האסט א א קמיצה, וואס אונז האמיר געזען אז קמיצה ווערט נישט ראוי להקטרה פארדעם ווען מ'לייגט נישט אריין א כלי שרת. וואס געשעט ווען דו לייגסט אריין א כלי שרת ווערט ער ווערט ער קדשי השם, ווערט ער ראוי פאר די מזבח, דאס געשעט ווען דו לייגסט אריין א כלי שרת, so דאס איז כלי שרת מקדש, מוז נישט זיין אז ס'איז מקדש פסולים, פארקערט, בדרך כלל ווען כלי שרת איז מקדש, איז מקדש כשרים, אבער איך וויל וויסן אויב א כלי שרת קען אויך מקדש זיין פסולים. אמר ליה תניתוה, כשם שמזבח והכבש מקדשין, את הראוי להן, כך כלים מקדשין. און וואס געשעט? so so רש"י מסביר די שאלה איז אזוי, וואס הייסט פסולים? so so די חילוק פון קדושת דמים און קדושת הגוף, so דו האסט האסט so רש"י זאגט אזוי, וואס איז געווען די שאלה? ס'איז דא דא א מנחה, א מנחה האט קדושת דמים, יעצט עפעס וואס האט קדושת דמים קען איך פודה זיין אויב ס'ווערט טמא, right? אזוי איז די הלכה. ס'איז עפעס איז אויב ס'ווערט טמא קען איך עס פודה זיין אויב ס'האט קדושת דמים. אויב ס'האט א קדושת הגוף, לאמיר זאגן ס'איז דא דא א מנחה, ס'איז דא דא די מנחה האט א קדושת הגוף קען איך שוין נישט פודה זיין. וויל איך וויסן, וויל איך וויסן, א מנחה טמאה וואס מקדש געווען כלי שרת, איז די כלי שרת איז מקדש די מנחה טמאה אדער נישט? איז ווען איך האב געזאגט אז כלי שרת איז מקדש, אויב די כלי שרת, אויב איך האב יעצט א מנחה טמאה און איך לייג עס אריין א כלי שרת, איז אויב די כלי שרת איז מקדש די מנחה טמאה, קען איך שוין נישט פודה זיין ווייל ס'איז א קדושת הגוף, אבער אויב די כלי שרת איז נישט מקדש, איז דעמאלטס איז קדושת דמים קען איך עס פודה זיין. זאגט ער אז עס שטייט אז די כלי שרת איז מקדש, אויב כלי שרת איז מקדש איז קענסטו עס נישט פודה זיין. אמר ליה ניין. so איך האב שוין געלערנט ווי די ווי די צווייטע step, מען דארף צוריק גיין א step. אמר ליה, מיין שאלה איז נישט געווען צו מען קען עס פודה זיין אדער נישט, מיך פשוט אז מען קען עס נישט פודה זיין. ס'איז זיכער אז כלי שרת איז מקדש פסולים to the point אז מען קען עס נישט פודה זיין. איך וויל וויסן אויב ס'איז כשר פאר די מזבח. איך האב יעצט געמאכט א א קמיצה, יא, איך געמאכט א קמיצה. איך נעם דעם קמיצה, איך לייג אים אריין א כלי שרת. יעצט, ווען די כלי שרת איז די מזבח, די מזבח איז מקדש פסולים, right? so ווען איך נעם א שטיקל פלייש וואס איז פסול פאר די מזבח און איך לייג ארויף אויף די מזבח איז אם עלו לא ירד. איך וויל וויסן אויב די קמיצה און א כלי שרת איז די זעלבע זאך. ווען איך האב גענומען א פסול'ע קמיצה, איך האב אריינגעלייגט אין א כלי שרת, קען איך עס פתאום יעצט יא מקטיר זיין? איז די כלי שרת מקדש? אזוי ווי די מזבח. די מזבח ווען נעמסט א שטיקל פלייש וואס מען טאר absolute נישט לייגן אויף די מזבח. אימורים וואס איז פיגול. אימורים וואס איז פיגול טאר מען נישט לייגן אויף די מזבח. די הלכה איז דאס אויב דו האסט יא געלייגט אם עלו לא ירד. איך וויל וויסן אויב א קמיצה וואס איך האב אריינגעלייגט אין א כלי שרת. דם. דם פון א קרבן וואס איז פיגול. וואס איך האב אריינגעלייגט אין א כלי שרת. ווערט עס יעצט כשר לכתחילה און די קרבן איז כשר? וואס זאל איך טון? אבער אויב די כלי שרת כשר'ט, נאכאמאל, יעדע זאך בראוי להם, יעדע זאך בראוי להם. so די מזבח, וואס דאס איז א פלאץ ווי איך בין מקטיר אימורים, און די הלכה איז אז אויב ס'איז אנגעקומען א פסול'ע זאך צום מזבח, קען איך מקטיר זיין. ער קען ווייטער אויספירן זיין function. so אויב אויב די מזבח קען אויספירן זיין function, איז די מזרק גייט אויספירן זיין function. איז האב איך א פסול'ע קרבן וואס דו זאגסט אז די כלי שרת איז מקדש, קען איך נישט יעצט שפריצן בלוט פון א טרייפענע קרבן. דאס דאס איז גופא זיין שאלה. זיין שאלה איז, איך ווייס אז פדיון, פדיון קען מען נישט מאכן. דאס איז מסכים. ס'איז זיכער מקדש גענוג אפילו פסולים אז מ'זאל אז ס'ווערט א קידוש הגוף. אבער דער קידוש הגוף איז garbage, אדער דער קידוש הגוף יעצט איז נעמט עס צו די next step. און by the way אויב האט ער יעצט גייט גייט ער יעצט האבן א כשר'ע זריקה, מיינט עס אז ער קען יעצט האבן לכאורה ווייטער די רעסט פון די קרבן מיט זיין כשר. איז לאמיר זעהן. אמר ליה לכתחילה ליקרב קמיבעיא לי. זאגט דער הא נמי תנינא. פארוואס? ווייל שטייט אין די משנה שקיבלו פסולים וזרקו את דמו, אז פסולים האבן מקבל געווען. again, ס'שטייט דא אז דא א שטיקל פלייש וואס איז אנגעקומען בראש המזבח. יא. so אונז רעדן מיר דא צוריק פון פון מזבח מקדש. די מזבח איז מקדש אפילו א שטיקל פלייש וואס מען טאר נישט מקריב זיין. וועלכע שטיקל פלייש טאר מען נישט מקריב זיין? קיבלו פסולים וזרקו את דמו. so פסולים האבן געמאכט קבלה מיט זריקה. זאגט, וויל די גמרא מדייק זיין, וואס איז אויב די פסולים האבן נאר געמאכט קבלה? און יעצט איז געקומען א כשר'ע כהן און ער האט געמאכט זריקה. זאגט די גמרא, לכאורה משמע אין די משנה, אז דאס קען מען לכתחילה מקריב זיין. דאס איז בכלל נישט בגדר א שטיקל פלייש וואס איז פסול. פארוואס איז עס נישט פסול? again, לאמיר דא פארשטיין וואס איז געשען. א כהן א בעל מום האט געמאכט קבלת הדם. און יעצט א כהן כשר האט גענומען יענע טרייפענע בלוט און געמאכט זריקה. נו וואס איז די הלכה? די הלכה איז, משמע אין די משנה, אז ס'איז א כשר, א כשר'ע קרבן. ווייל די איינציגסטע קרבן וואס איז פראבלעמאטיש, וואס אם עלה לא ירד, אבער לא ירד אבער לא יעלה לכתחילה, דאס איז אויב קיבלו פסולים וזרקו את דמו. וואס איז אויב קיבלו פסולים וכשרים זרקו את דמו? איז עס א כשר'ע קרבן. דו ווייסט וואס איז א כשר'ע קרבן? ווייל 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 די כלי שרת איז מקדש. די ווייל וואס גייט געשען איז אזוי, די קבלה איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די כלי שרת איז מקדש די דם. אויב די כלי שרת איז מקדש די דם, איז יעצט קען א כשר'ע כהן עס נעמען און עס ווייטער אויספירן. זאגט די גמרא ניין. לא, שקיבלו פסולים, אי נמי שזרקו פסולים. אבער אפילו אויב קיבלו כשרים, קיבלו כשרים וזרקו פסולים, קיבלו פסולים וזרקו כשרים, נאך אלץ גייט די הלכה זיין אין any case אז ס'איז פסול, ווייל כלי שרת איז לאו דווקא מקדש פסולים to the point אז מ'זאל קענען מקריב זיין לכתחילה. ווייטער די נעקסטע שאלה, אויב די עולם איז אין די zone, איך מיין וויפיל אזייגער, אונז האבן דאך נישט קיין מנין anyway. לאמיר גיין. אויר מזבח כמזבח דמי או לא. אונז ווייס מיר אז מזבח איז מקדש, איז די אויר מזבח מקדש אדער נישט? so וואס איז אויב, so ווען עפעס ליגט בפועל האט contact אויף די מזבח, דאס איז די מזבח מקדש. וואס איז אויב ס'איז נישט אויף די מזבח, די כהן האלט עס. so עס איז אין די אויר מזבח. איז מזבח מקדש אדער נישט? אויר מזבח כמזבח דמי או לא, תא שמע, כשם שמזבח מקדש כך כבש מקדש. ואי אמרת אויר מזבח לאו כמזבח דמי, אויר כבש נמי לאו ככבש דמי. איז אויב אזוי, היכי מסקא ליה מכבש למזבח? הוה ליה יורד. פשט אזוי, דו זאגסט מיך אז די מזבח איז מקדש, די מזבח איז מקדש, זאגסט מיך אז די כבש איז אויך מקדש. so א כהן נעמט עפעס ארויף די כבש. so טראכט, ווען די כהן נעמט עפעס ארויף די כבש, האלט ער עס אין די האנט. אויב ער האלט עס אין די האנט, איז איז די כבש עס נישט מקדש. אויב די כבש איז נישט מקדש, איין מינוט, אי אמרת אויר מזבח, אויר געבן אויר כבש דמי, היכי מסקא ליה מכבש למזבח. וויאזוי מעג מען עס נעמען פון די כבש צו די מזבח? הוה ליה יורד. meaning, די second, די second די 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 בדרך כלל וואס איז געווען איז אזוי, די אברים האט מען געלייגט אינמיטן פון די פון די כבש, נאכדעם האט מען עס געזאלצן, מען האט עס גענומען פון דארט, מען האט עס ארויף געלייגט אויף די מזבח, איז די זאך איז אזוי, ס'איז געלעגן אויף די כבש, so די כבש האט עס מקדש געווען. די פראבלעם איז, ווי מעגסטו עס נעמען און אויפהייבן פון דארט און לייגן אויף די מזבח, די רגע דו הייבסט עס אויף איז עס יורד, אויב ס'איז יורד טארסטו עס שוין נישט מקטיר זיין. איז לגבי וואס זאגסטו מיך די הלכה אז די כבש איז מקדש? ווייל meaning, די כבש איז קיינמאל נישט מקדש, ווייל יעדע מאל די כבש איז מקדש גייסטו עס נאכאמאל אויפהייבן, די רגע דו הייבסט עס אויף איז עס געווארן א יורד. על כרחך איז אויר כבש ככבש און אויר מזבח כמזבח. זאגט די גמרא ניין, ס'מוז נישט זיין, ווייל דנגיד ליה, ס'קען זיין מ'שלעפט עס, מ'דרעגט עס, און אויב מ'דרעגט עס איז דעמאלטס גייט עס קיינמאל, איז קיינמאל נישט געווארן א יורד. זאגט די גמרא והא אויר יש בין כבש למזבח, און ס'איז דאך דא איין אמה וואס דארט איז דא א אויר, און אויב אזוי, און ווען ס'גייט אדורך די אויר אויב דו שלעפסט עס, איז יעמאלט וואס די הלכה? ווערט עס א יורד, און אויב אזוי איז מוז מען זאגן אז אויר איז יא. זאגט די גמרא ניין. ווייל רובו לכבש ככבש רובו למזבח כמזבח. ווען די שטיקל פלייש ווען דו האסט אים געשלעפט איז זיצט ער, ער איז שוין, יא, דו שלעפסט אים, דו drag סט אים. so ער, every given moment איז רוב אדער אויף די כבש אדער מזבח אדער אויף ביידע. און ממילא איז רוב איז אדער אויף די כבש אדער אויף די מזבח. און ממילא איז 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 נאכנישט געווען דא קיין אויר פראבלעם. די גמרא אבער למעשה. עפעס האט מען דא יא אויפגעטון, תפשט מהא דבעי ר' אבא בר חמא, יש חיבור לעולין או לא, תפשט דיש חיבור. אז ס'איז דא א שאלה, קוק איך אן יעדע particle פון א עפעס וואס גייט ארויף אויף די מזבח ווי separate, אדער זאג איך אז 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 יש חיבור, אז איך קוק אן די גאנצע זאך ווי ס'איז connected, למאי נפקא מינה די משל דא, איז ער א איז ער יורד אדער נישט קיין יורד, דא זעסטו אז ס'איז נישט קיין יורד, פארוואס? ווייל דא זעסטו אז ער האט נישט קיין דין ירד, ווייל איך בין מצרף רוב, איי א חלק דערפון איז אראפ, אויב דו קוקסט עס אן איז דא דא א חלק וואס איז אראפ א חלק וואס איז ארויף, און די חלק וואס איז אראפ טאר איך נישט מקריב זיין, און נישט נאר דעם, יעדע חלק פון די קרבן איז at a certain point געווען די חלק וואס איז אראפ. אויב דו גייסט נישט זאגן אז עס איז איין גרויסע שטיק, איז דעמאלט זיכער אז די גאנצע זאך איז פסול, ווייל יעדע particle איז דא געווען א point ווי ער איז געווען א יורד, און אויב אזוי, אויב אין חיבור איז דעמאלטס האט עס א דין פון ירד. איז על כרחך איז יש חיבור, יש חיבור לעולין. ס'איז א שאלה ערגעץ אנדערש, נישט ביי אונזער סוגיא. ס'איז דא א שאלה אין א אנדערע סוגיא אויב יש חיבור אדער אין חיבור. דא זעט מען אז די וועג ווי אונז האבן געלערנט, ס'מוז זיין א יש חיבור. וואס? ס'איז נישט, ניין, אבער ווייס איך נישט. לפי ווי אונז לערנען מוז זיין אז אז יש חיבור. נו ווי זעסטו דאס? ניין, ווייל ווייל יעדע point איז דא א רוב וואס איז וואס איז נישט אויר. זאג מיר okay, הא לא קשיא, תפשוט, דאס גייט מיך אן, האסטו גע solve ט די פראבלעם. מתקיף לה רבא בר חנן, ואי אמרת אויר מזבח כמזבח דמי, אבער אויב אויר מזבח איז יא כמזבח, האסטו א אנדערע פראבלעם, וויפיל אזייגער איז שוין, וויפיל אזייגער איז? לאמיר גיין נאך 2 מינוט. מתקיף לה רבא בר חנן, ואי אמרת אויר מזבח איז יא כמזבח, עולת עוף דפסלה למחשבה, היכי משכחת לה, הא קלטה מזבח. איינער וואס האט א מחשבת חוץ למקומה, ביי א עולת העוף, so עולת העוף שעכט מען בראש המזבח. so יעצט דא שטייט א כהן און ער זאגט, איך גיי נעמען דעם עולת העוף און איך גיי אים מקריב זיין, וואס? איך גיי אים מקריב זיין שלא, וואס גיי איך אים מקריב זיין? שלא במקומו שלא בזמנו, שלא בזמנו. פארוואס? ווייל למעשה איז אזוי, די עוף איז אויף די מזבח, איז די מזבח מקדש פיגול, so פשט אזוי, א מחשבה קען נאר פסל'ען אויב ס'גייט זיין אסור צו מקטיר זיין די קרבן, אבער ער קען טראכטן וואס ער וויל, למעשה די קרבן גייט קיינמאל נישט ווערן פסול מקריב צו זיין ווייל די מלא לא ירד, right? ער שטייט בראש המזבח, אויב אויר מזבח כמזבח, איז די מזבח האט קולט געווען די עוף, איז די עוף איז דו קענסט נישט האבן קיין מחשבה וואס גייט, ער קען נישט האבן קיין פראבלעם, ס'איז נישט קיין חילוק וואס דו גייסט טון מיט אים, גייסט אים קענען מקריב זיין. איז אויב אזוי, א מחשבה וואס קען נישט ברענגן צו פסול, איז נישט קיין מחשבה. אזוי די, א מחשבה דארף זיין, ווען דו שעכטסט עפעס, און דו האסט אין זין חוץ לזמנו, חוץ למקומו, און ממילא גייט מען נישט קענען שפריצן בלוט, מען גייט נישט קענען מקריב זיין די קרבן, איז דעמאלטס דער קרבן פסל'ט. אבער א מחשבה וואס אפילו יהיה מה שיהיה, דאס וועט נישט פסל'ען אז מ'זאל עס קענען מקריב זיין איז נישט קיין איז נישט קיין מחשבה. איז אויב אזוי, ער שטייט דא און ער האט אינזין חוץ לזמנו, און די הלכה איז ס'גייט מיך נישט אן וואס דו טראכסט, ווייל די אויר כמזבח כמזבח און די מזבח האט קולט געווען דיין עוף, איז אויב אזוי קען נישט זיין קיין פיגול ביי עולת עוף. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ס'איז יא שייך, פארוואס? מתקיף לה רבי שמעון בר אשי, אלא אמר לא, משכחת לה כגון דאמר הריני מולקה על מנת להורידה למחר ולהעלותה להקטירה. אה. so, so איך האב אינזין אז איך גיי עס אראפ נעמען מארגן, און איך גיי עס צוריק ברענגען. איז די אראפ נעמען איז דעמאלטס, אויף ווי ווייט איך נעם עס אראפ, איז דעמאלטס וועט עס שוין נישט, איז דעמאלטס וועט עס לן זיין נישט בראשו של מזבח, עס וועט פסול ווערן בלינה. זאגט די גמרא, הניחא לרבא דאמר לינה עומדת בראש המזבח, אלא לרבה דאמר אין לינה עומדת בראש המזבח, ליתא למחשבתו. זאגט די גמרא, אויב לינה לויט רבה, וואס לינה פסל'ט נישט בראש המזבח, איז דעמאלטס אפילו לינה אויך נישט קיין פראבלעם. ווייל למעשה, again, וואס איז זיין מחשבה? וואס איז זיין מחשבה? ער גייט עס אראפנעמען. וואס? להורידה למחר, ולהעלותה להקטירה. אז זאגט ער נו, להורידה למחר נישט קיין פראבלעם, ווייל די מזבח איז איז נישטא קיין לינה בראש המזבח. איז אויב אזוי נישט קיין פראבלעם. גמרא דרבנן משכחת לה כגון דאמר הריני מולקה על מנת להורידה קודם עמוד השחר ולהעלותה לאחר עמוד השחר. okay, איז ממילא אויף א אופן ווי ס'וועט זיין לינה, ס'וועט פסול ווערן בלינה, און די מזבח איז דאך איז און דעמאלטס וועט מען נישט קענען מקריב זיין, right? ווייל ס'איז נישט נאר פיגול, ווייל פיגול וועט מען יעצט קענען מקריב זיין. ס'וועט זיין אויף א אופן וואס ס'וועט זיין לינה וועט מען נישט קענען מקריב זיין. זאגט די גמרא, להך גיסא מיהא תיפשי דאויר מזבח כמזבח דמי, ס'מוז זיין אז אויר מזבח איז יא כמזבח. פארוואס? דו האסט געדארפט אויר מזבח לאו כמזבח דמי, אויב אויר מזבח איז נישט כמזבח, איז חטאת עוף פסולה, היכי מזי מדמא. הוה ליה יורד. און שאר פסולים היכי זריק ליה מדמא. אז די הלכה איז אז די הלכה איז אז א חטאת העוף וואס מ'האט געמאכט מליקה בראש המזבח אנשטאטס אונטן, און די הלכה איז אז מ'גייט אונטן און מ'מאכט די הזאה. יעצט לכאורה פארוואס די רגע וואס דו גייסט אראפ, יא דו ביסט בראש המזבח, אויב דו זאגסט אויר מזבח איז לאו כמזבח, איז דעמאלטס ווען דו גייסט יעצט אראפ אונטן איז איז אויב אזוי די מזבח האט עס קיינמאל נישט מקדש געווען, I'm sorry I'm sorry ניין, איז דעמאלטס גייסטו ארויס פון די territory פון די מזבח, פשט אזוי, אויב די מזבח האט עס מקדש געווען און אויר מזבח כמזבח איז די גאנצע territory פון די מזבח איז הייסט נישט קיין יורד, אבער אויב אויר מזבח און לאו כמזבח איז דעמאלטס ווען דו גייסט אים עס אראפ נעמען האסטו געמאכט א יורד. Meaning, so וואס די גמרא פרעגט איז אז הזאה און זריקה דארפסטו שטיין, דארפסטו שטיין מיט א מיט א געוויסע distance, און דאס האט דאס איז אויר מזבח, דאס איז נישט מזבח proper, דאס איז אויר מזבח, און די distance, אויב די distance איז נישט מזבח, איז דעמאלטס האסטו גענומען עפעס וואס איז געווען בראש המזבח, און דאס איז ארויסגענומען פון די מזבח. אויב אויר מזבח איז לאו כמזבח, איז דעמאלטס די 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 זריקה, די distance פון די זריקה און די distance פון די הזאה איז א יורד. און ממילא, רבי גמליאל זאגט אין די משנה, אז דם וואס איז אויף די מזבח איז די מזבח מקדש, no problem, so די מזבח איז מקדש די דם, וויאזוי מאכסטו יעצט זריקה מיט די דם? אין הכי נמי, so סיי וואס? ניין איך רעד, ס'דא צוויי אופנים, ס'דא סיי זריקת דמים אין די משנה לויט רבי גמליאל וואס זאגט אז מזבח מקדש דם, און סיי ביי די פייגל וואס דא איז דא הזאה. למעשה אויב, פשט אזוי, אויב דו זאגסט אויר מזבח כמזבח איז נישט קיין פראבלעם, ווייל דאס די די זריקה distance דאס איז אלץ אויר מזבח, ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען פון די territory פון די מזבח. אבער אויב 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 אויר מזבח לאו כמזבח דמי, איז די distance איז נישט כמזבח און ממילא די distance איז יורד. זאגט די גמרא, דמגע ליה, אז מען touch ט עס. זאגט די גמרא, הא הזאה מיצוי, אויב דו touch ט עס איז נישט קיין הזאה עס איז מיצוי, און הא זריקה איז שפיכי. ס'איז דא זריקה ס'איז דא שפיכי, ס'איז דא הזאה איז דא מיצוי, זאכן וואס מען האט שוין גערעדט זענען אנדערע זאכן. איז אויב און און אויב זריקה מיינט פון א distance און הזאה מיינט פון א distance. איז אויב אזוי איז נישט ווי דו זאגסט. ועוד וכי דרך הזאה בכך, דרך זריקה בכך, אמר רב אשי, אי דנקט ליה בראש המזבח, הכי נמי. אז דאס אלעס, דאס מיינט נישט אויר אויר מזבח כמזבח. דאס איז זיכער אויב א כהן האלט עפעס אויף די מזבח, דאן האט עס א דין פון מזבח. דאס איז קיינמאל נישט געווען די שאלה. די שאלה איז געווען דתלינהו בקניא. אז וואס איז אויב איך האלט עס מיט א שטעקן? איך האלט עס מיט א בעזעם שטעקן העכער די אויר מזבח. אויב א כהן האלט עפעס, ממילא גייט צוריק די גאנצע עמוד איז נישט נוגע. מיין שאלה איז קיינמאל נישט געווען אויב א כהן האלט עפעס אויף די כבש, א כהן האלט עפעס אויף די מזבח, א כהן האלט א מזרק, די אלע זאכן איז אויר מזבח כמזבח בלי שום ספק. די שאלה איז וואס אויב ער האלט עס מיט א בעזעם שטעקן העכער די מזבח, איז די מזבח איז קולט געווען אדער נישט, און אויף דעם האט מען נישט קיין תירוץ.